vi, kralj Matevžek prvi? Matevžek ni nič razumel. Na koncu so mu vedno dali nekaj listov, ki jih je moral podpisati. Prosim, podpišite. Kaj je to? Zahtevek za vojno odškodnino. Kako vam lahko ministri prepovejo, da bi se igrali fuzbol z nami? A niste vi kralj? Matevžek skupaj s Pelkom pobegne v vojsko. Vidle poteku, podaj nam roko, mesec minut hitreje za nami, mi gremo, s puško na rami v napad, za svobodo, za kruh. Ne veš, kdo je kraljica Klu-Klu? Spoštovani kralj Matevžek I, čestitam ob nastopu vladavine. Nič več ne bom podpisal. Daj, kdo vas vpraša, v kakšnem svetu bi pa vi radi živeli? Otroški parlament bomo odprli takoj, ko bo to mogoče. 3 sekunde, 1, 2, 3, zdaj! But every song's like gold teeth, grey goose tripping in the bathroom, bloodstains, ball gowns, trash in the hotel room. We don't care. We're driving Cadillacs in our dreams, and we'll never be royals. It don't run in our blood. The kind of luck just ain't for us. We crave a different kind of buzz. Let me be your ruler. You can call me Queen Bee, baby, I'll rule. Na tisoče stvari se je na tem svetu že spremenilo na bolje in za vsako so najprej trdili, da ni mogoče.